arvan, kui meie enam 11 leidsime, siis enamus ei teadnudki diskgolfis midagi. Et meil sai eelmine kuu 18 aastat koos oldud. Aga kuidas leidsite diskgolfi? Mina alustasin, sõbrad viisid mängima ja hakkas kohe hullult meeldima. Ja siis mina olen mänginud nüüd, see suvi sai 5 aastat esimese kettaostust ja Age hakkas siis aasta aega hiljem mängima. Ja, mulle algul ei tunnud see huvitavus, mis loobib niisama, aga ära proovisin ja näed. No ma arvan, et peaaegu ikka iga päev. See on suht arva, kui vahele jääb. Okay. Ma arvan pigem Valgerand. Pigem Valgerand praegu. Aga valmib kohe ka meie uus rada, Sindis. Meie klubi siis. Ja tuleb pargi rada. Ikkagi enamus on puude vahel, mõned üksikud lagedad ka. Aga noh, pole isegi veel koridori näinud, alles käib oksatöö. Aga tuleb põnev. Tuleb põnev rada äkki. No minul kindlasti vana jõulume 27 kollane. Seal sai mängima õpitud. Nüüd tehti ta raskemaks muidugi, aga noh. Ja siis muidugi idarajad on head rasked, välja kutsuvad. Ja kõrvema meeldib. Sa ma ei teagi, ma olen nii palju nüüd Eestit käinud igal pool. Et... Ma olen pigem ikka lihtsamad rajaduseks. Pärnu kandis ongi Valgeranna, on kindlasti lemmik. Ma ei tea, kõik rajad on mängitavad. Ma olen nii palju käinud. Minule... Pigem võibolla mul ei ole väga pikka distantsi, siis mul meeldib võibolla rohkem puin äkki, et saab täpselt visata. Pargirada. Ma ei saa puudega läbi. Minul oli Valküür esimene ketas ja teine vist Aidalas äkki. Minul oli Leopard, millega nüüd laps mängib. Minul on kindlasti tulemas Eesti meistrivõistlused. Seal tahaks viimasel päeval peale saada ikka. Ja siis seda kell ära lõpetada oleme kõik kaasa teinud ja üks on jäänud veel. Latitude Festival sõnad loetus kindlasti. Jah, Latitude Festival ka, jah. Ja sellised suuremaid nagu ei tea, eks vaata, mis siin tuleb. Rannapargi Open. Rannapargi Open. No, jälle see Järvajooni Open. Ja nii ta läheb. Põhimõtteliselt iga nädala vaatus üritame võistelda. Ja mina mängin talveti sulgpalli, varem sai rohkem mängitud nüüd, kui diskgolf tuli, siis kui pimedaks läheb õhtuti, siis nagu ikka käin mängimas. Mina siis tegelen nii palju kui jõuan käsitööga, loen raamatuid ja tegelen koera ja lapsega. Mina kindlasti olen rahul, eelmine aasta olin Pärnumaa meister. Ja siis nüüd see talv oli Tallinnas EDGL jauhinnavõistlus, seal jäin kolmandaks, et see nagu on kõige parem tulemus. Ma ei tea, ma nagu nii suuri pole olnudki. Eelmine aasta ja see Järvajooni Open, see PDG võistlus siis oli kolmas koht. Ja nüüd EDGL-i need karikasarjad siis 12 kohta. Kõik suuremad midagi ole. Natukene ikka jälgin, aga olen kuulnud, et teised jälgivad vist ikka rohkem. Pigem mina rohkem, ma arvan, kui sina. Vaevalt küll. No ikkagi päeval, kui tööl oled, on põhimõte, et saaks õhtul mängima minna. Ja nii need päevad lähevad. Õhtuti vaatab mingid videot ja siis tahab laps juba mängima minna ja nii ta möödub. Jah, me tükk aega mõtlesime selle peale, aga projektis idee 3. Jah, see on ainuk. Noh, algajad peaks ikkagi proovima mängida, et ei tohi kohe loobuda ja nii nad räägivad kõik, et ikka aeglasemad ja lahjemad kette taga. Ise ka sai samamoodi valesti arvutatud, et ikka
kiired driverid kohe ja tegelikult nende vale, aga nii ta läks. Mina ütleks pigem seda, et nagu nad harjunud videotes nägema, et on öeldud, et näe, ta viskab korvi alla ja läheb edasi, et kuidas mina tulen mängima. No vaadake minu videot, siis näete, et saab ka niimoodi mängida, et ei viska kõik kohe korvi alla. Et ärge loobuge ja tulge julgelt nädala mängudele, siis arenete paremini. Ja näeme rajal. Näeme rajal.